Héndilla honikka taitel dite asé né? Kobor azab no óibo de honóggua beça honikka honi faribó. Honikka honi faribó. Hulafaye Rashidin, mujahed, e dui kisimor manúic inore Allaye duniyait táite bocharot diye híinor baade ar honó kiyóre kobor azab no óibo de héndilla honikka honi faribá. Buzurg ók, abed ók, giyób ók, alem ók, zibá ók, kobor azab ham óibo. Mogor rifuzire zi muhajir boinne, sóiyi muhajir boinne, híin zodi mojjid óile kobor azab no óibo hoódde. Tóile héndilla muhajir zodi añára boinne de óile, añárattún ki niyele? Mujahed niyele kintu. Añára héndilla muhajir no boni de hétolla, beggún surban man niyele de. Hétolla, e baiththá thaim iyanor mazé muhajir bonibolla kucíc goró, dinor hédmot goríbolla kucíc goró, baiththá thaimor mazé incállah Allaye onorare añárare kamiyab goríbo. Toi ehón rifuzi bonon, rifuzi bonile rifuzi duk fa de. Duniyair alemor ekkán tijara bone, ze decót roiye hé decór ekkán tijara bone. Añára só, 91 mazé ziín rifuzi boinne. Kintu ripartisin goijjé de bóle dunú dece miliyóre tijarot hána kúli diyé. Ekule rifuzi hotún rakí diyé, uti no niza. Toi hétolla ripartisin hoó de íba alfaz mukóttun nelaitó no diba honikore. Añárattú honó ripartisin no lager. Añárar bisargán gorí do, añárar hókkan, añárar raittan rejistri goríyóre loi duniyair alemor mazé Min Aung Hlaing ore céña gorí dito hoó. Añára ek macor bútore fura rifuzi beggún guliyum, añára Rohingya beggún guliyum. Yián sobse foila onora ziín zimmadari goró rifuzir mazé, Allar waste onora goró. Beggún honó Allar waste no. Zitara Allar waste gorór, hítara goró. Iín onora beggúnore hétab gorí hoóir, toi Allaye beggúnore buzíyoró Allar hóuf, dhor loiyoró, koumor izzot beizzot goríbo de iínor dhor loiyoró. Toi hé zagar mazé koum ibáttu Allar hañsé e cúkuriya gorá foribó de na. Allar hañsé cúkuriya gorá foribó. Añára hái faridde yián, añára loi faridde yián, soli faridde yián, yián mazé cúkuriya gorá foribó. Cúkuriya zodi no goró de óile tuáñrar uore azab aibó. Ei azab híin diya. Yáto 7 dholar né, muúntu zaiyóre 5 dholar dibo, baade ahérottú ekkúa no dibo. Tuáñra eçé hábaibolla aiccé de niki, tuáñra eçé bana bát háibolla aiccé de niki? Tuáñrare ziyán diyé Allaye, de feçáiye, híyan háiyoré Allar cúkuriya goró na. Dinor ham goró na. Eé? Hétolla, iín beci beci bála óiye goródde híin. Iín Allar torfóttu no de, tuñí honíkka goródde no eçé. Te Allar waste torika iín félai dógoi, zeén hotá tulíyoré baade asé ki nam hoó fura koumor bodnam fán, héndilla zodi tuáñra sticker loiyoré demonstration goródde óile, iín koumolla faida no ótto. Bana tuáñra no koum. Rifuzir mazé bana tuáñra koum no. Tuáñrattú kiyór, tuáñra iín hoiyó no faro. Tuáñrar duara koumolla kiyór iín tuáñra iín hoiyó no faro. Kiyá? Tuáñra kiyór óigiyoi, fool óigiyoi goi? Hána, hána, hána. Eçé kessú nai ar fikir. Kibábe hái farim? Zehán óibo goi. Táile óiye. Cóoror gusó dibar diri hímot hái felaim. Eddur uore aigiyé goi tuáñra. Heddur uore no aitá, tuáñra dec bidece zaibolla kucíc no goittá. Maincé dec bidecót ma giyé de manúic adi dai no fari hañder de. Tuáñra dec bidecót zai boilla, foisá wala decót zai boilla, ham goródde ki loi? Nizor iman besi goró. Tuáñra beggúne dostokot no do. Añára kaferor hókumot maniyum buli hoi, Amerikar hókumot maniyum, eé? Ostreliyar hókumot maniyum, Kenadar hókumot maniyum, tará de kafer. Te héçe hodún hókumotor hókum mana fore de hodún hókumot asé, hókum asé. Ar hodún hókumot mana no fore de asé, tuñí dinottú hári zaiba goi de héndilla hodún asé. Tuáñr fuare, tuáñr beçire tuñí zodi nosiyot gorí no faro de óile, eé? Toi híyan de hono Islamor ma nai. Tuñí zodi nosiyot gorí no faro de óile, tuáñr fuaye zena gorer, tuáñr zer fua uggúa zaiyóre zena gorer, tuáñr beçi uggúa zaiyóre zena gorer, tuñí hoi no fariba. Te hoi zodi no faro de óile, tuñí ekkuare imanoré dostokot diyóre bisiyóre giyó goi de no né, adá iman loi giyó goi de no né. Eçé hodin tái fariba iman loi? Ar hodún hoódde añára hoódde iman loiyóre mori, alhamdulillah hoódde eçé iyattún ar beci hoódde dinor uore ham gorí fari añára. La, honodin no fari. Golot. Keéngori dinor uore ham gorí? Tuáñre kanune, duniyar kanune, tuáñr dinoré hári loibolla kanun banai diyé. Toi híbar mazé tuñí héçe uldha to hoi no fariba. Sai uldha hoiyóre honnúa sai faijjó. Rasta fore manúic beggún no, ya, hodún na. Zine beçiye zena gorer, beçiye arzon loiyóre laf gorer, toi héçe hoiyóre ar beçire maijje, maijjere tattún baáre neli zai hoiyé rastar mazé. Héndilla nai? Hé hotalla mor báiyain ókkol, nizor wotonor mazé bolla, nizor zobinor malik bolla kucíc goró. Allah tabaraka wa taala onoráre gaibottú hána hábaibo. Gaibottú. Te tuáñra goródde hín, tuáñra to cúkuriya nai. Cúkuriya no goró onorá rifuzir mazé. Añára fottí din hóbor loidde tuáñrar. Ki goródde, ki no goródde. Beggún naformani. Hétolla Allaye tuáñrar uore azab aní dedde, rizikore rizar gorí di. Tar mottú zaiyóre faní fúda no faiba de. Thaimor uore faní fúda no faiba de. Sai táko, entezar goró. Toi ín Allar sufurto de honiye goródde no. Tuáñra buzíba de, mazi sáfe goródde falla, eé? Añárar hoódde zimmadar ókkole goródde falla, ítara háibolla goródde falla. Ín no hoiyó. Ín Allar sufurto no. Allaye Kuranot hoiyé de héndilla. Tuñí aññí diyé de cizor uore cúkuriya goró. Aññí tuáñr rizikore baçái diyum. Ín Kuranor hotá to, ín tuáñrar hotá no. Zodi kufri goródde óile, tuáñr rizikore aññí cínaili diyum boi. Ín borabor de. Ín honikalla hoidde no. E dec ínor musolman doular hókumotor ain manon híyan forozor bútore. Buzí faijjó né? Héndilla kafer decor mazé asé de ín kaferor hókum manon foroz. Te kafere zindigi hókumot banaiyé, hín dinor hélaf. Tuñí zodi tuáñr beçi uore zodi zena goródde, laf goródde, kintu mana gorí no faródde, tuáñr zer fua uore zodi tuñí zodi, giya, ki nam hoó, honikka zena goródde óile tuñí mana gorí no faródde óile, tuáñr fuaye dami cai gore, corab hán, nica há, tuñí zodi héçe mari no faródde óile, tarare nosiyot gorí no faródde óile, toi hín de tarár decor hókumot na. Tarár decor hókumot na. Dimokrasi hoiyé de hín de. Moncayi. Moncayi dinor uore no. Moncayi ebadot no. Tóile din hoó de híyan ki? Ad-dinu nasiha. Din hoó de híyan nosiyot gorónor hoó de din. Tuñí tuáñr fuare nosiyot gorí no faródde óile, bálar hókum buraittú gorí ruki no faródde óile, tuñí de híya Dinoré bisi híya giyé goi, readymade kagos loiyóre giyé goi. Tuáñrar honó hotá nái to. Tuáñrar honó hotá nái. Tuñí agreement kagos loiyóre giyó de tolla. Tuáñra Amerikar hotá maniyóre tuáñrattú sola foribó. Toi tuñí to foila cúrur din bisi felaiyó. Kosúri nái to, Amerikar kosúri nái to, Kanadar kosúri nái to, hé, Ostreliyar honó kosúri nái to. Hétolla íinoré añáráttu báfa foribó. Añár hálot ki óibo? Aññí to háliya mori zaiyum boi. Aññí din loi moriyum. Añár fuaindóre aññí zodi nosiyot gorí no faridde óile, bála rasta dahái no faridde óile, dinor uore, usulor uore solibálla hoi no faridde óile, toi fuain ki óibo? Tuáñre ana gabe beçir gada ki na hoó, beçirttu fuain, keñt keñt fuain óibolla hoódde no. Hái hái boi tái tái aró, rifujir mazé 10wá, 12wá, 15wá fuain fúaibólla hoódde no. Tuñí aiccó de zaga yián, yiánor kimot buzó. Tuñí yiánor mazé tíaiyóre, théng diyóre, tuáñr dec loibólla kucíc goró. Allaye hoódde héndilla. Tuáñre rifuji ende goijjé de no, Allaye. Besa, kina, duha, dalali. Iín cúru goijjó onora. Hétolla Allaye tuáñrattú rizik cíni loi zaibói. Iín honíkka gorédde no. Allar torfóttu no de. Duniyar hókumot iín hone salar? Kaferor áte salar de Allaye. Kiyólla? Tuñí dinor uore tákiyóre tuñí dinor ham no goródde tolla. Híyan ekká de híñsa. Tuñí dinor uore kaim táki tuñí honó ekká de ham goró. Tuáñre honó kafere, honó duniyaye kessú gorí no faribó. Allar wada. Héndilla só Afganistán. Héndilla só Iran. Iínor uore báf diba. Duniya yián banaiyé de musolmanolla. Allar bondegi gorédde ítaralla. Allar naformani gorédde ítaralla no. Ítara de tuáñrar borkote hát de na. Tuáñralla rizik Allar tuáñrattú aiyé de ín tará cíni loi loi hát de na. Tuáñrar naformanir duara. Yá Allah, kaferor áte tuáñrare gorát de, hédmot goillá de tará Allaye. Hétolla báfibálla kucíc goró, theçá meçá no goríba. Theçá meçá goródde óile, yián Bangladec honó kaferor dec no to, musolmanor dec. Bangladec kaferor dec no, musolmanor dec yián. Hókumot musolman. No soler diri. Tuáñra Bangladecor cék wai gorí no faribá. Bangladecor cék wai gorí no faribá. Allaye híyanore usila banaiyóre tuáñrar hók loibálla kucíc goró. Tará no goríbo, tuáñra goríbolla kucíc goró na. Taráttu kiyólla tuáñrare dec loi diya forer, tuáñrare bálai gora forer, bálai ar hoto goríbo? Hé? Bálai ar hoto goríbo? Bálai goitté goitté añára Bangladecor bálai 45 bosór foijjonto dec loibálla mujahedore zaga dite accíl. 65 bosór baade inde tijara buli hoi, sak gorí finish gorí dite. Tui hone goijjé? Tuáñrar naformani de, tuáñrattu gora, tuáñrattu dói hoijjé de. Fati báñgiyóre dói hoijjé de. Te tuáñra mustakim zodi táko de óile, beggúne ador goríbo de tuáñre, muhábbot goríbo de. Tijarot banó de óile, naformani goró de óile, Allaye no rakíbo. Hétolla Allaré dóribolla kucíc goró, gór gór beggún Allar rastat lamibolla, dec loibolla, hók loibolla, rait loibolla mehénnot goró. Zin duhabaz, zalem, dahait, sur, bodmac, rifuzi ma gorér, inore saf goró. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.